Mene mukutisatira pa wireless ya MBC Radio 1 komanso iwo amene mutsatira pa TV tili kuno ku Nsanje ndi mzanga Blessings Kanache amene wakhala kutsatira kwambiri nkhani ngati zimenezi unali konkuno posachedwa pa Blessings Kanache unaonanji komanso malo ano kuti akhale otani kwambiri. Malo ano mzanga Emmanuel akhala malo ofunikira kwambiri makamaka kuno chifukwa chokuti pano pamene mbuyomo abingu adayesera kumangapo port koma zidadokeza zidavuta. Malo amene wanda amene asandutsa kuti akhale pamene pazifikira makontena safuna ngopataya achakwera nati yayi tipa mange mbali nayo aonjezereko kuti asunga makontena ndiye stima yadutsa mbali mwene mamalo amenewa kupita pasokopa kimene just 100 meters pamene pali port makamaka pamene pali ngati station pamene pazikhala kuti katundu azitsika amene popo akatsika azimbwera naye apa makontena ndikumasunga pamene papa ndi malo ofunikira kwambiri kakamba nkhani yotisa kuti dziko lino lipita patsogolo fati malo ano kalero panali kale station. Timve kumene akuyankhula achikulire pano mmodzi. Tafikanso pano pa Nsanje uku nkukulandirani kwa pano pa Nsanje president tamva kuti mabwera ndimudaonanso kuti muone kuti chituko chanjanje chikuyenda bwanji tati mufike muone ngati chingakukomera president mungathe kuyenda nafe pa diesel rail coach ya imapo yo kuti tingoenda kantunda kang'ono kafika pa Nsanje station kuti njanje jadi yafika ali pa Nsanje station ndi kantunda pafupi ka kilomita kamodzi ili kumene kuli station yakale ndi popeza ndi nthawi tinakati tipite uku kuti bwerere koma kwa lero tilowere uko kaye uko kumbuyo ko a president chaka chatha chija nkuti njanje jetafika pa Malaka pano yafika pano pa Nsanje ndiye kuyang'ana cha uko kuja kunamangidwa poti ija inali yashira zambezo otaweja pano pa kumene tayalako tsopano doti kumene kutukika kunjanje njanje mukuyonayo kongola ile apa president malengana ndi lusolano ndi chidwi chano pa njanje tayalapo njanje koma kumene kuchalaikaponso njanje ina president ndicho linga choonera kuti poti imene jayo tidzilandirapo makontena kotero kuti makontena onse ochokera ku Bay Airport azifikira pamenepo stima iziyamba yakafika pa station kenako nkumasulira kuti katunda kafike bonded warehouse pa poti imeneyo tinakangoti tinali ndi nthawi ya president 4 km kuchokera pano pali bridge yachiwiri 140 meters imene yamangidwa kupangira kunena kuti madzi onse adzipita bwinobwino andi njanje mukuiona apa itayikweza ndi 2.5 meters tikamalizitsa ikwera ndi 3 meters chonchisecho nkuna kuti madzi asadzayerekeze kuphwasula ndiye kubwera kwa president saikuleteni nkhani ndi imeneyo kuti ngati mungalole president katundu ali apa kodi sinchi yo yamba tupaja president ndi 208 yabwera ina 140 ya president nditolemekezeka president atu sana mutamangira kubangula ife tutukulowera yo kubangulako bwana wanga ntchito ikuyenda nditu so nukuchokera pa Malaka kucha kuzafika pano ndi phase 1 26 kilometers phase 2 tuchoka pano pa Nsanje tukupita kubangula imene itakwanisa toto ya 72 tikachoka pemene wa bwana mukati kutuliaso thumba lina lija tiyambe phase 3 ndi phase 4 imene tifuna dzagwirenso limodzi chifukwa izakhayojokera pa bangula kuoloka pa Makhanga kukafika ku Sandama pamene malingaliro apa drawing board tumatha kuona pomwe na bridge ya Italy pafupi 12 kilometers ikuyikidwa kuoloka Elephant Marsh president ndikachoka phase 5 ndio chokera pa Sandama kukafika kulimbi tikatero Malawi tamumaliza chigawo cha kumwera ndi pakati ndiye chibwereso pano ija yatayamba kali kufufuza za anthu oti athandize kupanga design yochokera pa Lilongwe kumapita kukwelumizana ndi Tazara imene ija panopa ntchito ili nkati yoti tipeze munthu otangira design ndiye bwana wanga ziko mwambiri bwana tathokoza ndikufotokozeredwa kwa mtsogoleri wa dziko lino ntchito zimene zikuchitika kuno kumene kwachitika chituko chimene chachikulu kwambiri njanje imene ili pa akuti ndi phase 2 pamene tili pano ndi phase 1 komano zonse ndithu ichita phase 2 kenaka phase 3 kumene kukhale kukuchitika ntchito yonse mama kachilunga chawo akunena kuti afuna kulumikiza njanje imene chokera ku Mozambique mpaka na kulimbi imene ikhale phase yomaliza kwinako namapitiriza kuti alumikize dziko lonse la Malawi ndi pankhani za njanje ndi ntchito yofunikira kwambiri chifukwa akuti katundu wambiri amene akhoza kunyabulira ndi matraki mwina ambirimbiri ndithu ndalamaso zambirimbiri
makugulitsa ntchito njanji kapena sitima zimakhala zomverera mtengo. Ndi ntchito imene ikadzamalizika ndithu boma la Malawi likhoza kudzapulumutsa ndalama za nkhaninkhani chifukwa chonena kuti lizikhala kuti likugulitsa ntchito ndalama zochepa pa zinthu zambiri, kunyamulira katundu wambiri, kunyamulira mafuta amene agalimoto, katundu kumene osiyanasiyana amene chifukwa chokuti ayikapo mtengo wa transport pa katunduyo amangisa kuti akafika magrosaremu, mastoromu akhale kuti nayo ali ndi mtengo wokwererapo chifukwa chokuti opanga business yo nawo samafuna kamakapu kawo ndi kuti apeze phindu pa ntchito zawozo amene akuti aponye ndithu mtengo wake wosiyana ndi umene anakaudera kumene anakatengako. Ndi njanji imene ikabwera pano ithandizire kwambiri kulongosola kuti zonsezi zikhala kuti mitengo yake ikumvereredwa bwino komanso kuti katundu mdziko muno akhalenso wochepirako. Ndi cholinga chimene chilipo cha boma chimenecho ndikaona pano first lady alowa nawonso president nawonso alowa palinso akuluakulu a boma ali muno nawonso kuchitira umboni nkhani ngati zimenezi. Pa nthawi ina tikhala ndi mwayi woyankhulana ndi president kuti atiuze kuti akondwa bwanji kuti masomphenya wawo amene adangowaganizira akukwaniritsidwa tsopano munyengo ino. Ndiye timve kuti tsopano kuti amene akutisogolera pano akuti bwanji. Akatero nthene iliyonse ndi sitima ndithu ikhale unyamuka pano kutsimikiza ndithu kuti ntchito imeneyi imene makhala ngati masomphenya masiku amakedzanawo koma zaka zambiri zapita lero kukhoza kukhala kuonyaditsa makolo amene adali zaka zimenezo kuona kuti sitima ikuyenda ndithu pa njanji yawo yakuno. Boma la Nsanje lino monga ndakamba president kuti cholinga chawo ndi kukweza boma lino ndi njanji ndi chinthu chimodzi chimene chimatchuka kwambiri muno boma la Nsanje. Tikutero kuti nthene iliyonse sitima imene Chakwera iyamba kuyenda nthene iliyonse kuti ikafike anangoyerekeza ulendo wake wa 1 km 1000 meters amene tayima pano kuti angopanga appreciate kuti ntchitoyi ikutheka ndithu, ntchitoyi ikuchitika ndithu. Ndi amene mukutsatira wireless mvetsera ya MBC Radio 1 tili pa njanjiyo ikuchokera pano pa boma la Nsanje pamene panali Zambezi Shire Waterway Port patsogolo pangapa panenge ngati doko ndithu limene yenekezedwa litsegulire zaka zambuyo zapitazo koma pazifukwa zina sizinatheke. Koma lero sikuti akutsegulira potiyo sikuti akutsegulira doko ayi, koma chimene akuchita president wa dziko lino ndi boma lake nkuonetsetsa kuti ntchito imene ikuchitika kuno yokhoza njanji ikutheka ndithu. Popeza sitima kuti iyambe kuyenda simangoyenda ngati imene imendera galimoto kuti kungoyatsa temwe kuyenda imafuna itenthe ka injini ikatentha injini kenaka iyamba kuyenda pang'ono ndi chimene chichitika pano chimenecho ndithu sikuti popeza kuti ili panjanji ndi akangoyatsa kuti iyamba kuyenda imatengabe nthawi kuti iyambe kuyenda komanso kuti isuthe malo yakhala yayimawo. Ndi pakadali pano amene akuyendetsa locomotive driver akuyitenthetsa kale injini kuti ikatero iyambe tsopano kuyenda ulendo. Ndi ikamayendamo ndikhala ndikucheza ndi anthu osiyanasiyana, ndicheza ndi amfumu a senior chief Chimombo amene alipo mpano kuti akuonanji zimene zikuchitika pano komanso kuti ngokondwa bwanji
kuti lero sitima imene amangoona zaka zambuyomu tsopano ikhoza kukhala kuti ambaso kugwira ntchito yake yoyenda pa njanji imeneyi. Nganakamba mmodzi kuti njanji ndi njira imodzi yothandiza kwambiri pa mitundu ya mayendedwe. Mukudziwa kuti pali mitundu ingapo, pali mitundu wa panyanja, komanso mtundu wa ndege malengalenga, pansewu ngati roads ndi zina zotero, komanso pali railway imenenso ndi njira ndi mtundu winanso wa mayendedwe umene sumapezeka malo ambiri, koma ndakamba moja umathandizira kwambiri kuchepetsa makobiri amene amalowa kunena kuti katundu apezeka kuti wafika mdziko muno. Akhatura ndaula nkhani ya mafuta agalimoto kuti nthawi zina akumadula chifukwa chokuti akumabwera ndi njira zosiyanasiyana, koma mwina ndi njira imeneyi zipangitsa kuti tsopano katundu ja mafuta aja azikhala pa mtengo wabwino. Munamva wizulo kapena hutala imeneyo ndi kuyesonyeza kuti tsopano yamba kuyenda pang'ono sitima kupita chitsogolo. Kuna ndicheze ndi amfumu Senior Chief Chimombo kuti andiuze amfumu ufuna ndimve kwa inu mmene mukuona pano kuti sitima ikuyenda panjanji chimene chikuyenda mutu mwanu njani. Choyamba ndikuona ngati kutulo kuti zathekadi chifukwa zomwe ankanena president mbuyomu anthu amati asizingatheke malewa pano ndi zeni ena sitima inayikwera kale mwene ngine 30 years ago, koma lero ndayikwera so sitima chifukwa cha masomphenya a president yathu Dr. Lazarus Maikathe Chakwera, ndipo mutakuona panja pa anthu ambiri akusangala. Zikukumbutsa chani zimenezi anthu? Zimenezi zikukumbutsa kuti mbuyomu sitima inkalipo, koma inalipo sitima kuno. Inalipo ndithu. Inkaenda njanje yake. Njanje omweyi ndithu mpaka na ku Zimbabwe, mpaka na ku Beira, mpaka na ku South Africa, njanje omweyi. Ino mwaionako kapena mkango werenga mabuku. Ndayikwerapo ndithu. So ineyo ndayikwerapo ineyo sino chifu chimumbu. Toka kulimi mpaka na apapa pa Nsanje boma apapa. Kenaka igona bombo mayi nyamukeso ipite ku Zimbabwe, ina ipite ku Beira. Ndipo ndayimene nkareka sudosi. Dosi mati mwamula size. From Mozambique ndayimene yeyo. Bweza siya kuno ku Malawi. Ndayi zinthu zizi apapa tikukumva chinthu choti anthu kuti nachiwala kale bwale uzathakadi. Kolero pano tayikwera sitima. Muli panopo ndili mu sitima. Ndikachoka pano ndikapankhuku ndije kusangala kuti sitima chathekadi kwambiri kwakesi. Chabwino no ndakuyamikani amfumu chifukwa cha mawu anu nthawi yanonso. Pano cheza ndi president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Ino masomphenya anu ndiyesa mukuwaona amene akuyendera pano mukuti bwanji tsopano mwaona uko hayi nilifuna muone njanjeyo. Yes rayo yabo chimene mafuna chimene ndipo kungokonza tsopano kuti ziyambe kugwira ntchito. Zitanthauza kuti kunoku zinthu zikhoza kubwera pa mtengo ochipa kusiyana ndi nthawi zonse. Zitanthauzanso kuti Nsanje idzukenso ngati town. Zitanthauza kuti anyamata apezenso zintchito zambiri, azimayi apeze zintchito chifukwa town ikachita thrive, ma business wonse adzachita so thrive. ndalama zambiri kukoza njanje. Kukoza njanje ndalama zambiri president. And ndimaona investment imene yachitika yapa ikadakhala misewu, ikadakhala misewu ngambwi mdziko muno. Why concentrating kunkhani ya njanje moti muchite misewu? Misewu yotutumanganso. It's not an either or, it's both and. Koma kuti muone misewu ndi kuti mubweretse katundu wankhani pa misewu ijasikhalitsa. Njanje is the best option yobweretsera katundu wonse. Ndiye misewu ina ija tikayikonza galimoto nkumazika kuti zingoyenda size yakuti ndiye kuti misewu ichikhalanso misewu yokhalitsa. Timaziona maiko wena atizizi chifukwa kwathu kuno tinangokonda kuti mwina njira imodzi yokhayi ndiye imene ingagwire ntchito. Ife tunena kuti kudzutsa njanje ndi njira imodzi yakuti tsopano ngakhale misewu yathu tiyipulumutse
investment yotereyi ndiyokhalitsa osati zinthu zongoti tichiteza lero lokha ndiye kuti tuchitiranso mibado yokubwerayo tereku ine chimene chankondweretsa mchimenechi mapulani adoko ngoti chani sopano kupita kutsogolo tsopano si Nsanje koma imayena kukhala ndoko ndi kuganiza choncho ya tsono mwaona mmene zachitikiranso yapa nzakuti doko lije tsopano likhala ngati malo ofikira makontena wonse amene azibwera kuno pa Nsanje imeneyi ndiye kuti zinthu zambiri chifukwa msewoyo tikonzabe kuti anthu ena azikhala serviced ndi misewu koma pali pano chifukwa chakuti timange mlato ochoka kuno kubangula kuja ukafika kumakhanga kuja ukafika kusandama ndi mtunda wautali zedi kuti tikhaleni bridge yaitali kwakuposa pamene paja tisanachite zimene zija makontena wonse azifikira yapapo ndiye kuti tsopano anthu akhoza kumatsika kumatenga katundu kuno kukwera naye mtunda kusiyani kuti tikatengere ku bayo kana president first lady muli bwanji ine ndinosangalala mitengo ikachipa ndiye kuti every Malawians akhoza kuchita access whatever comes zikakhala zodula ndiye kuti olemera okha osauka sanga pangenawo participate ndiye zimene zosangalatsa kwa basi no amene awo ndi first lady komanso president wa dziko lino kuyankhula chimwemwe chawo pa nkhani ya Nsanje imene yamangidwa mdziko muno makamaka kuonetsetsa kuti nkhani imene ikuchitika kuno ikuthandiza kutukula chitukuko cha dziko komanso kuthandiza kuti katundu akhale otchipa komanso kuti anthu akhale kuti ali ndi mwayi ogwiritsa ntchito sitima imeneyi yapa Nsanje tili muno ndi mu wagoni ndithu kapena kuti mu chipinda ndithu chimene kuti sitima ndithu bogi yoyendetsa imene ikuyenda pa Nsanje imeneyi kotero kuti ndi kukwanitsidwa komanso mphenya awo a president a dziko lino kuti zimenezi zikuthandiza and important services for Malawians to access. So this is something that will make Malawi prosper beyond what has been the case. Because once, for example, Nsanje thrives as a port city, like it used to be, and then more, because this is now a high standard rail, and we'll be able to bring more than we had ever been able to receive in the past. This means Malawi's investment in its own future and prosperity is a reality, a dream that's coming true even as we speak. Nkhani ya Nsanje ndi nkhani yofunikira zedi wena akhoza kuti nanga ndalama zonsezi maloma kuti mukachitire zina zakhala bwanji chifukwa chakuti sitikufuna kungochita zinthu za lero chabe tikufuna zinthu za mibado chitukuko chokhalitsa ndi cholimba ndi kuti anthu akhoza kupeza katundu ndi mabizinesi mochipira mtengo ndiye kuti atukuka na Amalawi ambirimbiri wopezanso zintchito na Amalawi ambirimbiri tere ku Nsanje kuti ikhalenso tawuni ngati inkakhalira kale chifukwa pano paiposa imene imachitira kale chifukwa Nsanje tubweretsayi ndi Nsanje ya makono Nsanje yobweretsa katundu wochulukira komanso uyoyendanso ndi spidi yapamwamba ndiye kuti zilithandizira kuti dziko likhale ndi chitukuko chokhazikika chuma chathu monga tikukambamo chayamba kale kukhala stabilized kukhazikika chifukwa cha maproject ngati amenewa chifukwa chake ndizofunika zedi kuti dziko lizika chuma chake pa zinthu zimene zikhala zokhalitsa osati zongokuya tsiku limodzi yankholanso kwa mtsogoleri wa dziko lino anapekanso interview kwa anzathu ena kuti afotokozenso za zimene akuionera nkhani yonseyo zimenezi
kungotsindika kuti lero ndi tsiku lopambana kwambiri pa 9 September chaka cha 2025 pamene ndithu kwa nthawi yoyamba njanji ino pamene kuti njanji zino chifukwa ndayima pano ndikayang'ana ku manja kwangaku kutinso njanji zina ziwiri khangati pamati posinthanirana masitima kuti sitima ina ikupita uku sitima ina ikupita uku ndi amakhonza ane ake ya engineering iwa kuti zisakhale kuti zili mu line imodzi kapena kuti zili mu njanji imodzi kuti zisiyanikane. Ndiye panopo ndi pa station ndithu yayikulu kwambiri chifukwa ayipanga kuti akuona mwina zaka zambiri zikupita kutsogolozo kuti pano adzakhale malo ofunikira kwambiri tekuti ife ndife imodzi mwambiri imene tikulemba Malawi muno. Kumanzere kwangaku ndi station yakalekale imene idamangidwa zaka zambiri zapitazo ndipo imene ikuonekeramo ndi mbiri papayo kakungwayiona ndipo mwina malonga tawa aboma atawasunga bwino kuti adzifotokozanso mbiri ya dziko lino tokhaso kofunikira kwambiri malinga ndi mapulani amene akhoza kuchita ngati aku museum. Ndi malo abwino kwambiri ano, ndi malo opatsa chidwi kuno ndi kumene mbiri idalembedwanso ya mbiri ya dziko lino zaka zambiri zapitazo mamishoni oyamba ankatsikira ayena ambiri ankafikiranso kuno komwe kumapita namalalikira a Mulungu madera osiyanasiyana. So sonyeza kuti ndi malo ofunikira kwambiri. Kalekalero anali Port Herald malo ano popeza asanakhale Nsanje kuti azungu adapatsa malo kuti adzitchula bwino ndi anachita Port Herald ano. Ndi chifukwa cha portiyo ndi malo ndi amene ayidoko ndithu ayikulu imene azungu amagwiritsa ntchito mamissionaries kalekalero komanso ndi ena otero amene amagwiritsa ntchito bwina kuno Malawi amagwiritsa ntchito nkhani ya nyanja kapena waterway. Pano atsike president wa dziko lino tafika pa station patayenda 1 km kenaka ano atsike kuti apite kumalo kwina kumene akachititse msonkhano. Nemene mupano ife tikutsika tsopano kuti sitima yafika pa station kenaka tsopano ipite kumalo kwina kuti dzikakhala ikubwereranso kukwira ntchito zosiyanasiyana. Koma pano pamene takhale tikulekezera kulutsa kwathu kwa mawu chifukwa chonena kuti anzathu akudikira kubangula makamaka pa Mpaka Trading Center pamene pakuchitikiranso msonkhano umene mtsogoleri wa dziko lino akuchititsa kumeneko. Mzanga Blessings Kanacha akhala kumeneko ndi amene akhale akukuyang'anirani zonse kukuonetsani zonse zimene zikuchitika kumalo kumeneko. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino akhala akutsika nthawi iliyonse akatsika ife tinyamuke tsopano tipite kumalo kwina kumene tikakhale tikuchingamiranso mtsogoleri wa dziko lino. Kumbukirani amene mukutsatira pa wireless ya MBC tili kuno ku Nsanje kumene mtsogoleri wa dziko lino lero akugwira ntchito zingapo kuyankhula ndi wanthu komanso zina kumene kuona zimene zachitika pano sitima imene anakwera itatsika atakwera yayima pano akutsika kuti tsopano apitenso kumalo kwina. Ine ndikuperekeni kwa nzanga kwa cha studios mu mzinda wa Blantyre komanso anzathu ku broadcasting house mu mzinda wa Blantyre kuchichito kumeneko tilandireni pamene tibwerenso nthawi ina konkuna boma la Nsanje. Zikomo kwambiri. Onerani programu ya Koti Lathu pano pa MBC TV. Kusainirana kwa mgwirizano umene pakati pa ife a Koti ndi Malawi Broadcasting Corporation kutithandiza kwambiri kuti tiafikire anthu. MBC ntchito yathu ndi timati kusangalatsa, kudziwitsa anthu ndi kuphunzitsa. Ndiyo ntchito yathu yayikulu ya MBC. Lachitatu 5:30 madzulo ndipo kubwerezedwa lachinayi 9 koloko usiku. Programu ya Koti Lathu akukonza ndi MBC mogwirizana ndi nthambi ya mabwalo a milandu mdziko lino Malawi Judiciary.
MBC, inspiring the nation. Cash Mpaka! Ready to turn your luck into instant cash? It's time to play Cash Mpaka on MBC TV1 and MBC Facebook page, Malawi's hottest daily cash raffle. To enter, just dial *4342*9# on your mobile phone. Enter your preferred number of tickets. You can buy up to 10 tickets for just 400 kwacha each. Enter your Airtel money on Pamba PIN. After the purchase, you'll receive a ticket ID via SMS for each session. The more you play, the bigger your chances to win real instant cash every single day. Tune in to our daily live raffle draws on MBC TV1 and Facebook page and see if you are today's lucky winner. Cash Mpaka on MBC TV1 and MBC Facebook page. Play, win. This promo is regulated by Malawi Gaming and Lotteries Authority, MAGLA. No persons under the age of 18 are allowed to play. Terms and conditions apply. Introducing one of the official sponsors for Zokonda Mai Macheza 2025. Sunny Money, life is getting brighter. What really attracted us to MBC, it is Zokonda Mai program. As Sunny Money, we are 100% committed and focused on taking an active role in transforming economic life of women. For advertising and sponsorship, please call 0886 703 159, 0888 891 194, or 0881 551 344 and book your spot today. It's on and it's happening at the BICC in Lilongwe on the 15th October 2025. Zokonda Mai Macheza 2025. Don't miss it. Get ready for an all-new Ubongo Kids. It's all your favorite characters taking you on the fun adventures you love, but with a new look. Allow us to reintroduce Kiduchu. Hello. Kibena. Hi there. Mama Dege. Hi there, kids. Uncle T. Hello, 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 hello. Koba. What's up? And the rest of the Kokotoa crew. It's the same characters you love, but with new stories to tell and topics to explore. Join the all-new Ubongo Kids to learn how to read the weather with Koba, help Amani celebrate her birthday by solving a riddle to get her birthday gift, and learn how to read big numbers with Baraka and Koba. Phew. And that's not even half of it. Join the kids of Kokotoa Village as they put their critical thinking and creative problem-solving skills to work, all while having fun. Ubongo Kids, a new look, the same magic, now showing. Visit ubongokids.com for showtimes and stations, or download the new Ubongo Playroom app for more exclusive content and fun learning. Bazindu zonse zomwe inu mwandichitira. Chimwambo chija cha Zokonda Mai Macheza chaka chino cha 2025 chilipo. Osaiwala. Zokonda Mai Macheza 2025 ilipo. Modern day life is all about setting or following the latest trend. Be it in fashion, technology, art and craft. Because it's either you're trending or you're not trending at all. MBC, inspiring the nation.